Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai giloi ma bonaindor bodola hátu lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar gurufór murubbi hozorot ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorí, mui yó de así gom así. Óttu murubbi ókkole beca beci mocora hát gorédde fúna zar. Hodún fúni yó no fari. Hamolla buli hamor duwa din mazé. Yián tó uggwá añárar bái loiyaré mocora goittó mone hoódde, 074 Saudi Arabottu diloré kúci goríyaré de asé, dawot diyé de yián de asé. Laikor hotá loiyaré házir óiyo. Lezauddin tará giya Hasina bi sorhar accíl de hé thaimor loti Bangladecé uddúa zaiyaré Lezauddin tará de ítara zindigi bór hoó, tará hoó de Háfez Ataullah sáb loiyaré de asé, tará zedúkkun Arkanor bútore ham gorér, tará hoó de Mog Bormar dalal, Mog Borma loi tará loiyaré uggúa, noóile tará hoó de dháke dháke zaiyaré Mog Bormar militeri no marer ká. Tará de zindigi bór Arkanor bútore juddó jahad gorédde hín de asé. Kessú noó buli hoiyaré Bangladecór sorhare uddúa zaiyaré, ítararé zaiyaré maijjé goi. Zeró fuain dóngco goijjé goi, zeró fuainor mazé zala diyé goi Bangladecór sorhare uddúa zaiyaré. Yá tuáñr hotá mozin gíñur bacé de asé, sala besa za hoódde ki hodún hoódde. Héndilla óiye dé. Ehón Ruáingattú ekkán sáta besa foillé yó, uggúa de asé fuçí masolla lidari goillé yó, uggúa de asé telefón kinilé yó, Háfez Ataullah sábore lager. Noóile de asé Háfez Ataullah sábe ziyán goijjé Arkanor bútore híyan de asé, híyan noóile Ruáinga de asé andá, andá. Andá de yían tuáñra mani loó na. Zindigi bór añárar lidari gorédde híine, Bangladecór mazé hátiyar gorédde híine, Bangladecór mazé fathi gorédde híine, ARSA hoóde íba hoó asé Mog Bormar dalal en hoó hoiyaré de asé Bangladecór mazé zindigi bór ítara hoiyat félai der. Te ehónor thaimot mazé Bangladecóttun keén bana moskedde Háfez Ataullah sábore ek lombor diyaré baade eçé Bangladecór mazé tenna kina Dil Mahammud, Dil Mahammud diyaré de asé dui lombor diyaré bút luwa foredde. Háfez Ataullah sáb ki óiye de híbare ki ek lombor diya foijjé? Híba de Pakistánor zormo uggúa asé, híba de asé Pakistánottu ói aiccé buli hoiyaré. Añárar de asé digiri loiya manúic. Duniyar kuna kuna de asé, kut kañsarir mazé duñredde héndilla manúic. Hítara de asé zindigi bór buzáite buzáite duniyar kut kañsarir mazé híba de asé Háfez Ataullah sáb oinno decór mazé zormo óiye de híte de asé, eçé kiyólla goillé añára Arkanor mazé enten hoiyaré taráttu, tarár mon cáiye zindigir mazé zedún mone hoó edún hoó hoiyaré de asé. Te héndilla maincóre ki yá motto de asé, taráttu ek lombor diya foijjé, híba ki goijjé de lombor, ek lombor ki diya foijjé? Náki ó Dil Mahammod de asé giya, raza óibolla saádde hétolla náki gíñur ba cikki nigiri loito mone hoódde né? Toi Bangladecór mazé honó hátiyar sára, honó hodún fathi sára, ar zodi Bangladecór mazé héndilla lidar uçédde óile, Te añárattú engorí juddó jahad Arkanor bútore kiyólla gorá forer? Ar hátiyare kiyólla dóra forer, endilla bou fuain félaiyaré, futi ziyán félaiyaré de asé Arkanor bútore, zongolor bútore kiyólla forbac háça forer. Te éçe de asé maramari dedde, éçe hánnasún dhác gorí foilla mottor cóhid ói zargói, forannan zargói, hédun bazí kiyólla gorá forer? Bangladecór kemot táiyaré zudi lidari gorí faredde óile, Arkan fodde óile, ó begairotolla Rohingya ókkol, hoóñtte tuáñra gairot goríyaré de asé nizor decólla ham goríba de. Tuáñrar demakot mazé honó eçe sorkare solder de héçe honó dabai gola diyé né tuáñra? Tuáñrar demakot mazé ki goillé de? Bangladecór kemot táiyaré zudi Arkan azad gorí faillé uggúa átiyar sára, te Háfes Ataullah sábottú zaiyaré Arkanot mazé héngorí zindigir 10-15 bosór, 20 bosór, 10 bosór kiyólla héçe nan nasúnke háçoni háça forer? Hé? Iranottú meçir bútore, faáror bútore hátiyaror kúna banaibá de hín kiyólla bana foré hánnasún? Iranottú endilla mukór fore loi no faittó né? Héngorí duk gorí meçi kuri kuri, meçi kuri kuri hátiyaror héngorí óre zongolor bútore giya meçir bútore gola rakí zindigir abadul abad. Hín kiyólla gorá foijjé hánnasún? Iranor decót táiyaré zudi, Iranor decóre zudi azad gorí faittó, edún bazi kiyólla gorá foittó, hín tuáñra no dekór. Ó begairotolla Rohingya ókkol, aziya Bangladecót mazé táiyaré zudi lidari gorí faredde óile, Arkan loi faredde óile, miting gorí gorí Arkan loi faredde óile, anaçi maincór fuain. Zedún moloi sáb ókkol asé, aró beci moloi sáb ókkol beci issá uzu, ítara zedún biyasana ókkol goré, miting ókkol goré, moloi sáb ókkol beci zar óre. Moloi sáb ókkole hoó, ítarattú hoó foittó de bana Arkanor mazé juddó jahad goríbolla, hátiyar dóribolla zaibo de, honnúa zaiba bana yían ene hotá aiyér de. Ar Bangladecór kemot táiyaré zudi Arkan loi faredde óile hánnasún óre hátiyar kiyá dóra forer? Hé? Dilmar moiddáttu de asé, lidari loito mon táile Háfes Ataullah sábor nam kiyá dóra forer, híbar ek lombor kiyá diya forer, añáttu dui lombor kiyá ówa forer? Hé? Beci córmor hotá no niya. Ó mare Rohingya, tuáñrattú ehón gairot nái. Tuáñrar eén cúndor cúndor maa boináne de asé, Mog Bormare de asé, zulum gorédde híinoré gairot goríyaré de asé. Ekkinik gorí gal lobóre gorom goró na, engori cúndor cúndor hoor tor findí faillé ebbere héen uggúa tuáñra uggúa hébeçe ói zagói. Arkanottú aiyóre mukkún foórai felaiyó de né. Ó mare Rohingya ókkol, ín keén goríba diya, Allaye tuáñrare hon zahat mazé félaibo diya. Yad asé Israil duniyar bedini ókkol, duniyar kafer ókkol dóngcor rastat mazé uiththé ar yad asé Rohingyare. Ar hondha áttu dóngco goríbo musolmanore. Ya Rohingya holak holak nibolla baár decót mazé toiyar óiye hoódde. Rohingya, Bangladecór mazé zedún Rohingya asé, edún nibolla toiyar óiye hoódde kiyólla? Musolmanore dóngco gorédde né, ín goru sudar. Endilla hái mainna maincór fuainde ida asé, ya larair mazé no fari. Eçé sudir maa suda ókkole yad asé, hoódde Rohingya beggún loi zaiyum boi. Musolmane eçé háttu de dóngco gorí no fare, eçé háttu óile dóngco gorí holak loibolla hoór no ni. Israil dóngco ói zargói de, ar hondha háttu ar ki goríyum, Rohingyare eçé hon mazé laga diyé de, Rohingyare baár decót loi zaiyóre de asé, Arkannan de asé, tarare kaferore de felon. Ar ki goríbo? Felani yián gúrar dua, ya Rohingya beggún fol ói zaibogói, baár decót zaibolla. New Zealand zaibolla. Yián tuáñrar mastor Ayub sábe. 5 minit 38 sekend ekkán kilip lamai di híyanot mazé hotá de asé golot nái. Hotá beggúlun añárattú yián demand yián saá foredde, mastor Ayub sábe ziyán hotá hoiyé yián de asé borabor. Añárattú ehón dahá diya foredde ze honó Bangladecór gobormentor só Arkanor bútore Bormar goborment yó Rengunor mazé úkoniré mari félaiye dé, ódode neta saáiyaré. Arkanor bútore yó añáráre 70 bosór fán zulúmor tole accílam dé. Bormar, Mog Bormar hádof accíl dé yó de asé. Rohingya ókkolore oure uiththó nodon, fonná foitto nodon, leidar de asé basi basi mari felon. Añára 70 bosór fán zulum yiánot mazé accílam dé. Híyan de asé, azi uzi zinta asé. Bangladecót mazé Háfez Ataullah sáb uçíyaré Bangladecór zonogonottú uggúa dhúlunor fuainottú uddúa Háfez Ataullah sáfor uore de asé 100ot mazé 100, ekin ekelas goríyaré de asé híba juddó jahad gorédde Arkanolla bóli. Honó uggúa Bangladecór zonogon en uggúa maincé hoói no faribó dé, híba de asé nasóiyi dé manúic. Bangladecór mazé zedún zonogon asé, e manúiccúa nasóiyi dé híyan de asé, honó hálotot mazé hítara kobul no há. Háfez Ataullah sáb sóiyi gorí de asé Arkanolla ham gorédde, sóiyi sóiyi de asé Rohingyalla ham gorédde híyan de asé Bangladecór uggúa dhúlunor fuaindé uddúa. Ibá sóiyi neta de yían, sóiyi ham goróiya de yían, orijinal ham goróiya de yían, honó ekkán bettó sára ham gorédde yían, Bangladecór uggúa dhúlunor fuaindé uddúa hoibár zonogonor bútore. Te aziya e lolosé uggúa e Daktor Yunus hókumot uçíyaré essatolla, essatolla uiththí diriya. Aziya suldari balfagi giyé dé uddúa. Ibár hóiyator mazé honódin razagiri gorí no fare. Ibá eto bosór hoçé gil goi, hoiccá halolóti de asé, razagiri no tíyaiyaré. Azi ekkíni gorí decór hár uggúa de aiyéré lolosé ibáre tulí diyé dé. Híba de asé, Amerikar fánottóri, Mog Bormar fánottóri, en uggúa orijinal manúic sóiyi maincóre de asé. Azi koumor muúntu sók bandiyaré de asé, híbaré ziyólot mazé bon gorí eri, ya Rohingyar leidar tuáñr hoódde yián de asé, beci dhoóñr ekkán gollot noní. Yián guñça ducconi goré fani Rohingyar hezbatar mazé aiyaré. Guñça Rohingyare ducconi goré fani, Rohingyar leidar gua bon gorí felaiyaré. Aró de asé Rohingyar leidar tuáñra tuó. Héen hoódde né, hítararé dóribolla, hítararé maribólla ari. Yá giyé dé zobanat mazé Bangladecór hókumote zedún tarár muk zubani loi hoiyé, añára fólana tarikor lóti fólana Rohingyar neta lóti edún, edún edún manúic dóri felaiyí, eto tarikor mazé dhíkelal gorí gorí hoódde, yá aró de asé Rohingyar neta hoçé tuaibá. Añára 70 bosór mane ekkán zulumor tole accílam de manúic. Ekkán fonná foitto no de, honó ekkán mosjid madrasar mazé zaito no de hókumote añárare. Héen hodún maincé añára ki neta ki hoçé gasóttu siri siri aintam né. Zedún neta uçér, edún de asé dóngco gorí feler. Bormar bútore óite, Arkanor bútore óite, Bangladecór bútore neta ki añára hoçé banaitam? Añára asé né saádde falla, híinoré mari felaibólla. Tuadde né? Gura duniyar montri dhikela loiyaré aiccé dé neta híbare de asé. Háfes Atabulla sábore engori thengor mazé beri diyaré de asé, duniyare beizzoti gorí dahádde. Allaye gozob nodi táibo né daktor Yunussor fore? Gozob tura mora forer no niya. Issói manúic óito bóli sóra hálot óti razagiri gorí faitto. Suldari bal uddá fagi giyói, eén ottót mazé lol asé. Sórhar uggúa dái giyói, ítara hontú tuli diyaré de asé. Zulum goitté, zulum kur manúic óibo no ni hámaká. Sóiyi manúic óito bóli sóra hálot óti dhigiri loiyaré ín de asé. Hamottí zaito goi. Yá moribar ottót mazé lol asé uggúa aiyóre yá Rohingyare dóngco goródde. Añára neta hoçé faitám, engori neta engori bañdí félaiyóre de asé, ziín uçér híin mari féler. Neta hoçé faitám. Ó Bangladecor kemottu damis tamis hodún de asé, nicakur ficakur. Héçe átiyar sára honó neta asé né? Átiyar fati sára añára Rohingyattu kiyór neta kuálar de éçe? Átiyar baade ó Mog bagire de asé, tarare gosa dite hoódde Mog bagire zena gorí gorí mari féler, zogora di féler. Mog bagire de asé dec laga diye Bormaye. Zulum goríbolla 70 bosór man tarare de asé cíkaiye beggúlun. Yá Mog bagir átot mazé dibolla lidar tuadde. Hon torika loiyaré Mog bagir átot mazé diyaré de asé lidar tuadde ítara Rohingyar lidar dóredde. E Bangladecor kemot mazé manúic hodún asé din. Aziya 70 bosór fán añáráre de asé Mog Bormaye kiyólla zalaiyé dé. Añáráttu añárar nizor Rohingyar militeri nái de híyanor duara nane añára engori zulum háidde fottí din, fottí din. 70 bosór fán añárar addada faddada zulumot tola accílam de kiyólla, añárar zaga zobin zetúnot mone hoó hétunot hári loi féler, zetúnot mone hoó hétunot de asé goru moic sol tol de asé, zetúnot mazé hétunot tará de asé loi zaiyóre zogora di de hábalai faredde kiyólla. Añárar zaga zobinot mazé aníyore de asé báca Mog ókkol aní diyóre búa gorá di farer. Hítarattú zeén mone hoó héen gorí faijjé de kiyólla 70 bosór fán Arkanor mazé accílam de, Bangladecor kemot mazé báci firi aiccó de tuáñrattú. Monot nái de né? Añáráttu Arkanot mazé bosóti goríbolla ek lomborot mazé Rohingyar militeri dorhar de yían de asé, tuáñra nobuzó de né? Ehón Arkanor mazé bosóti gorón Rohingyar militeri sára, añárar militeri sára Arkanor mazé bosóti gorí nofaribá de yían de asé, córilot mazé nuaiyé de né? Te Bangladecor kemot mazé uggúa de asé telefón loiyóre espikar dóri faillé mottor híte de asé Arkan sóoli faribó de né? Tar ficali kiyólla duñródde, hítattu ficali duñró na. Hítar ficali Rohingyar militeri hodún asé, hítattu Rohingyar militeri hodún asé. Ek lomborot mazé tuáñr militeri sára honó duniyar fittíbit mazé tuñí Arkanor mazé zai nofaribá. Tuáñr nize bazor militeri laibó, tuáñr nize bazor fous laibó. Duniyar histiri nodehón né tuáñra? Duniyar histirir mazé saiyóre hánnasun kiya, foinno soniyóre tuwa solangor hoddúa Bangladecor kemot mazé uggúa hé dunor mazé baró raccáre háidde der, maincóttu honó ham nái, fólana uggúa aiccé bóli ham notáile baade híyan mazé zaiyóre saár goi, saái giyé na. Ki hoór, ki nohoór, baade híte uggúa lidar ói zagói. Hé dunor mazé añár muúntu hóde edún manúic aiccé. Añálla hóde edún manúic razi asé, razi loiyóre, manúic loiyóre ham noón noni. Ek lombor átiyar lagedde. Tuáñra zikká zaiba zo, átiyar asé né so, aga, ek lombor átiyar muúntu diya foredde añáráttu. Átiyar fati ek lomborot mazé diya foredde, kiyólla añáráttu aziya duniyar mazé dhigiri, duniyar fonná zedún foijjé edún híte zodi foríle, te añáráttu iín ham noder noni. Duniyar fonná Allaye zedún diye edún hítattu zodi tákile, fonná iíne, elóm iíne, demak iíne has nodedde noni. Añáráttu átiyar ebe has dedde. Mairoré búte dhora hoó de ba. Maribólla átiyar toiyar gora foredde. Tuáñrar raza óiye de, tuáñrar Arkan óiye de, átiyar, átiyar. Ó Bangladecór kemor manúic, tuáñrar notiza óiye de bana átiyar. Átiyar zattú asé, taré tuñí dúiyar tuli félo, tuñí yían loiyaré azadil faiba de, átiyar loi azadil faiba de. Ar nasé Bangladecór kemor mazé foinno suni tuasó lañka goró tuáñra. Zaré goríba goró, tattú átiyar asé né só age tui. Átiyar fati hodún asé. Tuñí átiyar sára Arkanor mazé bocóti goitté zaiba de. Demakor mazé tuáñrattú ki goillé?